הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך א פרישע מסכתא, מסכת יבמות. הערטס גוט אויס די הקדמה, עט עטס פארשטיין דעם גאנצן משנה. די הייליגע תורה, די הייליגע אייבישטער זאגט אונז, אויב איינער גייט אוועק פון די וועלט און ער לאזט נישט איבער קיין קינדער, קען נישט די פרוי חתונה האבן, זי דארף טון די מצוה וואס הייסט מצוות יבום, די מאנ'ס ברודער, איינער פון די ברודערס, דארף חתונה האבן מיט איר, איר נעמען פאר א ווייב, אויב ער וויל נישט, דארף ער איר געבן חליצה, דעמאלטס קען זי חתונה האבן. דו האסט ראובן, שמעון, צוויי ברידער. ראובן איז חתונה געהאט. די זון שיינט, אדער? דו האסט צוויי ברידער. דו האסט דא צוויי ברידער, דריי ברידער, ראובן שמעון, ראובן איז חתונה געהאט מיט רחל, ראובן איז געשטארבן. קען נישט רחל גיין חתונה האבן יעצט. שמעון דארף חתונה האבן מיט רחל. בעצם חתונה האבן מיט א שוועגערין איז א ערווה. מ'טאר נישט חתונה האבן מיט א שוועגערין. דא זאגט די תורה דאס ווערט א מצוה, מצוות יבום. אבער וואס טוט זיך אויב רחל איז אסור פאר שמעון מיט נאך א ערווה חוץ אלס א שוועגערין? לאמיר זאגן רחל איז א טאכטער פון שמעון, ראובן האט חתונה געהאט מיט זיין ברודער'ס טאכטער. דעמאלטס איז נישט דא חס ושלום, טאר ער נישט חתונה מיט איר. די איינציגסטע זאך וואס וואס פון א עבירה ווערט א מצוה איז די חלק השוועגערין. עס קומט די משנה דא זאגן אויב ראובן האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, נו. ראובן האט צוויי ווייבער רחל און לאה. רחל. רחל איז א טאכטער פון שמעון. שמעון קען נישט חתונה האבן מיט רחל. איז וויבאלד איין פרוי פון ראובן איז א ערווה פאר שמעון פאר די יבם, פטר'ט זי שוין די צרה אויכעט. אז נאך א פרוי הייסט פאר א מענטש א צרה. ס'איז טאקע א צרה. מען זאגט אז היינטיגע די פרויען היינט, כ'האב געזאגט פאר די, מען קען נישט פארשטיין וויאזוי אמאליגע צייטן איין מאן האט געקענט האבן אפאר פרויען. זאגן די פרויען וואס פארשטייסטו נישט, מיין מאן האט אפאר פרויען, האט א טעלעפאן מיט מיך. די זעלבע זאך, נו, האט א טעלעפאן מיט מיך. אבער אויף נאך א פרוי, נאך א פרוי, נאך א פרוי הייסט א צרה. סאו ס'איז דא פופצן ערוות פאר א מענטש וואס די מענטש קען נישט חתונה האבן, חמש עשרה נשים, פופצן סארטן איסורים, עריות פאר א מענטש, טוען פטר'ן אויכעט די צרה. חמש עשרה נשים. נאכאמאל, לאמיר מאכן נאכאמאל שיין קלאר. ראובן האט חתונה געהאט מיט צוויי ווייבער, רחל און לאה. יא? רחל איז א טאכטער פון שמעון. רחל איז א טאכטער פון שמעון. איז דאס דאס איז איין פאל וואס איך רעכן וואס איך רעכן ענק אויס וואס איז פוטרות צרותיהן. יעצט וועל איך גיין וצרות צרותיהן, לאמיר גיין ווייטער. אבער לוי, לוי, קענסט זען לוי אויף די בארד? לוי, איך ווייס נישט וואס צו זאגן ווייטער, מיין קאפ ארבעט נישט. לוי גייט און לוי איז מייבם לאה. לוי האט חתונה געהאט מיט לאה. סאו לאה קומט אהער. און לוי האט א ווייב דינה. יא? און לוי שטארבט יעצט. שמעון דארף גיין מאכן יבום, אבער וויבאלד לאה איז פטור געווארן פריער, ווייל וויבאלד רחל איז געווען זיין טאכטער, איז 15 נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן. עד סוף העולם ביז הונדרעט, איך ווייס נישט ווי. איז אינעווענדיג, איך האב געטראכט תואר כלה מועד נתעלה, די תורה דכלה, יא? אז מ'האט די פופצן שיעורים, 15 נשים איז פוטרות צרותיהן, פטר'ט מען אלע צרות, כ'ווייס נישט. אייביג מיין איך אז איך מוז מאכן עפעס א תורה, וואס קען מען נישט זאגן פלעין 15? ס'איז פופצן, פופצן שיעורים, דו זאגסט דאך אז די תורה דכלה פון די איד, יא? 15 15 נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה מן היבום עד סוף העולם, ואלו הן, אונז גיימיר אויסרעכענען די פופצן נעמען. בתו, אויב ס'איז זיין טאכטער, בת בתו, א אייניקל, א טאכטער'ס טאכטער, ובת בנו, ס'הייסט לאמיר זאגן ראובן האט חתונה געהאט מיט שמעון'ס א טאכטער אדער מיט שמעון'ס א טאכטער'ס טאכטער אדער מיט שמעון'ס זון'ס טאכטער, איז שוין און ראובן שטארבט, איז פוטרות צרותיהן און אויך ווייטער. דאס איז איין איין זאך. בתו, בת בתו, בת בנו. יעצט לאמיר גיין צו די ווייב. בת אשתו. ראובן האט חתונה געהאט, שמעון האט א ווייב, שמעון האט א ווייב, נו לייג ארויף, גיב מיר א נאמען, נו. גיב מיר א נאמען. חנה האט א טאכטער רחל, זי איז געווען חתונה געהאט פארדעם מיט א צווייטן, און יענער יענער איז געשטארבן, זי האט זיך גע'גט. איז ווייטער בת בת אשתו ובת בנה ובת בתה. יעצט לאמיר גיין צו די שוויגער, חמותו, לאמיר זאגן ראובן האט חתונה געהאט מיט שמעון'ס שוויגער, יא פשוט, פופצן, אם חמיו, אחותו מאמו, אחות אמו, אחות אשתו, אשת אחיו מאמו, דף ב' עמוד ב', אשת אחיו שלא היו בעולמו, אשת אחיו שלא היו בעולמו, זאגט רש"י, ראובן איז געשטארבן, קוק אריין אין רש"י אויבן, דף ב' עמוד ב', ראובן איז געשטארבן אן ראובן שמת בלא בנים, ונולד לו אח לאחר מיתה ושמו לוי. העלא? לוי איז נישט געווען צוזאמען מיט ראובן בזה העולם, און נאך ראובן איז געשטארבן האט ראובן'ס עלטערן געהאט נאך א קינד. יעצט איז געגאנגען שמעון ויבם אשתו, שמעון איז געגאנגען האט מייבם געווען ראובן'ס ווייב, ולו אשה אחרת און ער האט נאך א ווייב חנה, ומת בלא בנים ונפלו שתיהן לפני לוי. יעצט פאלט לוי דארף מייבם זיין לאה מיט חנה, אדער נישט ביידע, מ'איז מייבם איין פרוי, איז שתיהן פטורות, לפי שאשת ראובן שנישאת לשמעון, לאה וואס איז געגאנגען צו שמעון, איז וואס? אסורה ללוי, א שוועגערין איז אסור אן נישט כרת, לפי שאשת אח בכרת כשאר עריות פירשו. כי שטייט דאך כי כל אשר יעשה מכל התועבות עליו נכרתו. ובמקום מצות יבום כשמת בלא בנים שרייה רחמנא. די תורה זאגט, נעם דיין שוועגערין, נאר אויף א פאל וואס דו האסט געלעבט צוזאמען מיט דיין ברודער. ואשת אחיו שלא היו בעולמו שמת קודם לידתו לא שרי לה ווייל שטייט כי ישבו אחים יחדיו שהיתה להם ישיבה אחת בעולם. איך לערן רש"י ווער ס'האלט מיט. והלכך משמת ראובן, איינמאל ראובן איז געשטארבן, נאסר על לוי איסור עולם כאשת אח שיש לו בנים, ואפילו עכשיו שנפלו בנים מכח נישואי אחיו שמעון. אה יעצט קומט צו דיך, יעצט דארף דאך לוי גיין צו לאה אלס, אלס, אלס וואס יבום? אלס וועמען אויס? אלס שמעון אויס! אבער למעשה איז אסורה לו בשביל ראובן. שוין. דאס איז די פערצנטע זאך וכלתו און א שניר. פירט אויס די משנה הרי אלו פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה ומן היבום עד סוף העולם. עד סוף העולם מיינט אז ס'דא הונדרעט ברידערס, אויב איז דא הונדרעט ברידערס, און וויבאלד די ערשטע איז געווען פאר מיר א א ערווה, איז צרות גיי איך נישט צו קיין איין ברודער מייבם זיין, זאגט די הייליגע משנה וכולן אם מתו, לאמיר זאגן די פופצן, לאמיר לאמיר צוריק גיין צו אונזער מעשה, העלא? לאמיר צוריק גיין צו אונזער מעשה, אונזער מעשה איז ראובן מיט שמעון, שמעון האט חתונה געהאט מיט ראובן'ס א טאכטער רחל, און און ראובן איז יעצט געשטארבן, און שמעון קען נישט יעצט גיין מייבם זיין נישט רחל אלס טאכטער און נישט לאה, אבער וכולן אם מתו, וואס טוט זיך אז רחל איז געשטארבן פאר ראובן, און ווען ראובן שטארבט און שמעון דארף גיין מייבם זיין, האט ער נישט קיין ערווה דא, או מיאנו, לאמיר זאגן ראובן האט חתונה געהאט מיט שמעון'ס א טאכטער ווען זי איז געווען א קטנה, און א קטנה געבט מיאון, איך זאג איך וויל נישט, נאו וועי, איך וויל מער נישט זיין מיט דיר. או נתגרשו, אדער לאמיר זאגן ראובן האט געגעבן א גט פאר רחל, און יעצט איז ראובן געשטארבן, און ווען שמעון דארף גיין מייבם זיין לאה, האט ער נישט דא א צרה א ערווה, או שנמצאו איילוניות, מען ווערט יעצט געוואר אז רחל איז א איל, א איל קען נישט האבן קיין קינדער, א ווידער, א איל איז א זכר. א פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער, איז דאך די גאנצע קידושין קיין קידושין נישט, קומט דאך אויס ראובן האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט שמעון'ס א טאכטער, ווייל עס איז קידושי טעות, איז צרותיהן מותרות, נישט נאר מותרות, חייבות, די גמרא וועט זיך שוין שטעלן, די מארגענדיגע שיעור וועט זיין פון דעם וואס הייסט חמש עשרה נשים פוטרות, פוטרות איז עפעס א לשון אזוי ווי עס איז אפשענעל, עס איז פטור, חמש עשרה נשים אסורות. דאס מוז מען זען מארגן. ווייטער. זאגט די משנה ואי אבער א מינוט, וואס האסטו דא געזאגט? וואס האסטו געזאגט דא? מתו? מיאנו? נתגרשו? נמצאו איילוניות. איך האב דיך אויסגערעכנט פופצן פעלער וואס עס פטר'ט. אבער נישט אלע פופצן קענען זיין די קענען זיין מיאון מיט איילוניות. ווייל איינע פון די זאכן איז דאך געווען חמותו. אז ס'איז מיין שוויגער קענסטו מיר נישט זאגן נמצאו איילוניות. אי אתה יכול לומר בחמותו אדער ביי די באבע ביי די אם חמותו אדער ביי אם חמיו שנמצאו איילוניות. ווי קען זי זיין א אייל? זי האט דאך קינדער. איינער האט אמאל געזאגט מיין באבע זיידע באבע האט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער. זאג איך וויאזוי איז דאך זיידע באבע? אדער שמיאנו ווי קען זיין מיאון? א קטנה? א קטנה זאל שוין זיין א שוויגער? פיין. יעצט לאמיר צוריק גיין צו די משנה אנפאנג. כיצד פוטרות? קודם קודם האט ער אוועקגעשטעלט א כלל, פופצן פופצן עריות, יעצט כיצד פוטרות? צרותיהן. היתה בתו, איך כאפ טאקע אן ממש די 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 זאך וואס אונז האבן גערעדט. ראובן איז א ברודער מיט שמעון. איינער הערט אויס? העלא? העלא? ראובן איז א ברודער מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט מיט א טאכטער פון שמעון, רחל. או אחת מכל שאריות האלה נשואות לאחיו, ולו אשה אחרת, ראובן האט נאך א פרוי לאה. ומתה ראובן איז געשטארבען, איז כשם שבתו פטורה, פונקט ווי ער טאר דאך נישט חתונה האבן מיט די טאכטער, כך צרתה פטורה. גיימער נעקסט. דארף צוריק, דארף עס צוריק שרייבען. היתה, הלכה צרת בתו לאה איז געגאנגען, אראפגעגאנגען צו לוי, הלכה צרת בתו ונישאת לאחיו השני, וואס הייסט ונישאת לאחיו השני? יענער האט געמאכט יבום, לוי איז געגאנגען און געמאכט, לוי איז געגאנגען מאכן יבום צו לאה, ולו אשה אחרת און לוי האט נאך א פרוי, געב מיר א נאמען, ווער? דינה. דינה, נו. און נעבעך, ומת, לוי איז געשטארבען. לוי איז געשטארבען. איז כשם שצרת בתו פטורה, שמעון קען דאך נישט גיין יעצט צו לאה, ווייל דאס איז דאך געווען צרת בתו אמאל. כך צרת צרתה פטורה, אפילו הן מאה. כיצד וויאזוי ארבעט ומתו אז ס'יא צרותיהן מותרות? הערסט די משנה ווייטער? היתה בתו או אחת מכל העריות האלה נשואות לאחיו, שמעון'ס טאכטער רחל איז חתונה געהאט צו ראובן, ולו אשה אחרת ער האט נאך א פרוי לאה, ומתה בתו זי איז געשטארבען, רחל איז געשטארבען. או נתגרשה ואחר כך מת אחיו און נאכדעם שטארבט ראובן, צרתה מותרת. זאגט די משנה, פירט די משנה אויס וכל היכולה למאן, אלע עריות וואס זי קען ממאן זיין, לאמיר זאגן זי איז א קטנה, ולא מיאנה, צרתה חולצת ולא מתייבמת. וויבאלד ס'איז דאך נאר די נישואין פון א קטנה איז דאך נאר א דרבנן, ס'איז דאך נישט קיין דאורייתא, במילא קענסטו נישט פטר'ן אינגאנצן פון חליצה און פון יבום. במילא חולצת ולא מתייבמת, דאס וועט מען שוין זעהן שפעטער אין די גמרא. פרעגט די גמרא מכדי כולהו מאחות אשה ילפינן, אלע חמש עשרה נשים לערן איך דיך ארויס פון די פסוק וואס שטייט ביי אחות אשה, און פארוואס כאפסטו נישט אן די ערשטע פאל פון די פופצן פעלער, ליתני אחות אשה ברישא? בקיצור די היינטיגע שיעור העט זיין, וואס איז די סדר וואס די תנא קנאקט פופצן נעמען, די פופצן עריות? וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן תנא חומרא חומרא נקט, ער גייט לויט די סדר פון די חומרא, און עס איז שיטת ר' שמעון וואס זיי קריגן זיך אין מסכת סנהדרין וואס איז א הארבערע זאך סקילה אדער שריפה, ר' שמעון האלט אז שריפה איז חמורה, און ממילא בתו כאפט ער אן די ערשטע, ווייל אויב איינער וואוינט מיט א טאכטער באקומט ער שריפה, אי הכי ליתני חמותו ברישא, כאפ אן חמותו, פארוואס? ווייל די עיקר שריפה די פס. די עיקר ווי די פסוק שטעלט אוועק שריפה שטעלט מען עס אוועק ביי חמותו ביי א שוויגער כתיבי ועוד בתר חמותו ליתני כלתו גלייך נאך חמותו שרייב השניה נישט די לעצטע כלתו איז די פופצענסטע פארוואס ווייל כלתו דאס איז דאך סקילה דבתר שריפה סקילה חמירא און שפעטער גייט צו די אנדערע הרג חנק. אלא וואס די וואס די פשט אז די משנה כאפט אן דאס קודם בתו כיוון דאתיא מדרשא חביבא ליה וויבאלד אונז וועמיר האבן שפעטער אין די מארגענדיגע דף. וויבאלד ער לערנט ארויס די איסור פון, שטייט דאך נישט בפירוש ארויסגעשריבן אין די תורה אז מען טאר נישט זיין מיט א בתו, בתו מאנוסתו, במילא די תנא האט זייער ליב דעם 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 דרש, נו פרעגט די גמרא דף ג' כולהו נמי מדרשא אתו, זאגט רש"י לענין פטור יבום מדרשא אתיא מאחות אשה, אלץ לערנט מען ארויס פון א דרשה, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נדר לענין יבום אתיא מדרשא, דאס לערן איך טאקע ארויס אז מ'איז פטור פון מייבם זיין, אבער עיקר איסורייהו בהדיא כתיב בהו, ס'שטייט דאך בפירוש ארויסגעשריבן אין די תורה. מה שאין כן בתו, דאס איז נישט קיין קלארע פסוק, עיקר איסוריה מדרשא, לערן איך ארויס פון א דרש, ווייל דאמר רבא אמר לי רב יצחק בר אבדימי, ווי ווייסטו אז א מענטש וואוינט מיט א טאכטער פון אנוסתו, ער האט מאנס געווען א פרוי וואס זי האט א טאכטער, זאג איך אתיא היינו היינו, מען לערנט ארויס היינו היינו א גזירה שווה, און מען לערנט ארויס היינו היינו זימא זימא, היינו היינו און זימא זימא, איינס פאר די פאר די איסור און איינס פאר די עונש, במילא כאפט ער אן קודם בתו. פרעגט אבער די גמרא השתא דאמרת כל מילתא דאתיא מדרשא חביבא ליה, נו זאגט דעמאלטס אחות אשה לבסוף, זאגט די פופצענסטע אחות אשה, ווייל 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 דאס שטייט ארויסגעשריבן, אלעס לערן איך דאך ארויס פון זאגט רש"י דכולהו מיניה ילפינן לענין פטור יבום לקמן, זאגט די גמרא אבער איידי דאיירי באיסור אחוותא, וויבאלד דו הייבסט אן פון אחות אמו אדער אחותו אחותו מאמו אדער אחות אמו, כאפ איך שוין אויך אן אחות אשתו. פרעגט אבער די גמרא וליתנהו להאי בבא לסוף, דעמאלטס כאפ אן די גאנצע זאך פון שוועסטערלעך, כאפ אן צום סוף. אלא מאי די גמרא ציט צוריק פון די סדר, די גמרא זאגט אלא תנא קירבה קירבה נקט, די תנא גייט למשל הייבט אן אזוי, תנא בתו, זיין טאכטער, בת בתו, בת בנו, ווייל די אלע דריי זענען די קרובי עצמו, ס'האט דאך נאכנישט מיט די פרוי, דאס איז די נענטסטע נענטסטע עריות צו א מענטש. און אז מ'רעדט שוין פון טאכטער, אייניקל אייניקל, גייט מען צו די ווייב'ס טאכטער, ואיידי דתנא שלושה דורות למטה דידיה פון אים, תנא נמי שלושה דורות למטה דידה. דאס איז די ערשטע צוויי שורות, די ערשטע זעקס. יעצט, ואיידי דתנא שלושה דורות למטה דידה אז מ'גייט אראפ דריי דורות אויף אראפ פון איר, גיי איך שוין ארויף תנא שלושה דורות למעלה דידה. יא זאג איך שוין, אם חמותו, אם חמיו, חמותו, אם חמותו, אם חמיו. און אויף ותנא אחותו, נאכדעם זאגט ער אחותו מאמו ואחות אמו די קרובי עצמו. און ואיידי דאיירי וויבאלד דו רעדסט פון איסור אחווה, תנא אחות אשתו. ובדין הוא דליקדמיה לכלתו מקמי אשת אחיו שלא היה בעולמו. ער וואלט ווען געדארפט זאגן קודם כלתו ווייל דלא משום קירבה הוא דאסירא, ווייל די אלע זאכן זיך נישט אסור אלץ קירבה. אלא איידי דאיירי באיסור אחווה תנא אשת אחיו שלא היה בעולמו, ס'איז אויך א בחינה פון אחווה, והדר תנא כלתו, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אה! חמש עשרה, אזוי האב איך געטראכט, חמש עשרה נשים פ. דו זאגסט דאך אז די תורה איז דאך א כלה, יא? תואר כלה מאוד נתעלה, די תורה איז א כלה. אז דו האסט פופצן כלות, פופצן שיעורים, חמש עשרה נשים, פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן עד סוף העולם. מען לערנט אביסל חומש, אביסל משניות, אביסל. אבער די עיקר גרויסקייט פון א איד מעסט זיך מיט דעם אז ער דערהאלט זיך. ער דערהאלט זיך, גייט אויף אים איבער שוועריקייטן. דאס קען מען נאר אז מען האט אמונה, וועגן דעם בעט איך די מלמדים, עטס לערנטס מיט די קינדער, לייג אריין אין זיי אמונה, לייג אריין אין זיי יראת שמים, לייג אריין אין זיי אזא חיות זיין א איד, רעד צו זיי פון קדושה! א טאטע קומט מיר זאגן איך נעם ארויס, ער וואוינט נישט דא, ער וואוינט א שעה אוועק פון דא, איך ברענג יעדן טאג מיין זון, ער שיקט זיין זון אין חדר ביי די פיר פינף יאר, זיין זון קומט אים אהיים זאגן אז מען ציט זיך אראפ די הויזן יעדן טאג אין חדר די קינדער, מען שפילט זיך. קאלט ער אן די מלמד, די מלמד וועט דיך קער נעמען. פרעגט ער דעם זון וואס האט דער רבי היינט געטון אין חדר? זאגט ער היינט דער רבי געזאגט אז זייער שארף מען דארף זיין צניעות'דיג. פרעגט ער זיין זון וואס מיינט צניעות'דיג? ער ווייסט נישט. ער ווייסט נישט. דער רבי הערסט ער האט שוין יוצא געווען. ער האט שוין גערעדט ביי זיין תלמוד תורה רעדט מען שוין מען דארף זיין צניעות'דיג. וואס מיינט צניעות'דיג? וואס מיינט צניעות'דיג? דו זאגסט פאר א יונגל מען טאר נישט לייגן די הענט וואו מען טאר נישט, ווייסט וואס ס'מיינט? וואס מיינט עס? אין די יונגל'ס קאפ וואס מיינט עס? אויב איז ער א קלוג יונגל קען ער אויסטראכטן נישט ארויסנעמען פון יענעמ'ס בריעפקעיס זאכן, נישט גנב'נען פון יענעם, דאס איז שוין א קלוג יונגל ווי מען טאר נישט. זאגן פאר די קינדער זיי זיין ערליך אפגעהיטן. און די עיקר איז אריינלייגן א חביבות המצוה, ס'קומט יעצט פורים, ס'קומט פורים, ס'קומט פורים, ס'קומט פורים, מאך פרייליך, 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 און תיכף ומיד נאך מוצאי פורים, אקעי מוצאי פורים איז פרייטאג, שוין אנהייבן פסח, וועסט ברענגען א קיטל, און וועסט זיך אראפזעצן, וועסט עסן לעטעס, ס'איז דאך א מחיה, נו, וועסט עסן אביסל לעטעס מיט די קינדער, זאגן אלע קינדער זאלן זאגן די מרור און די אייבערשטער, אריינלייגן די קינדער. פיין.